Scared. Ane na hadlo ka dire oh. Nahadlo ka kaning itsura ane. Oh, Trick or treat. dali. Thank you. Happy Halloween. O si daddy na lang. Thank you. Ayaw niya kasi natakot sa'yo. Tangina mo. Ano ba? Happy Halloween. Happy Halloween. Happy Halloween. Ay, Happy Halloween. Happy Halloween. Baan ako? Ikaw ganito nito. Ha? Ikaw ganito. Happy Halloween. Ano sa ka? Oh, see? Di nga siya takot, no? Malakas yan. Para sa baby. Oh, Happy Halloween. Kindi, kindi, kindi. Oh, mabunot ang atong kuan. Ano ba? Ah, si Zach nagkuan, squid. Game. Oh, Yes. ana. May squid game siya. Ako nag-basketer. Asan na mga kauban ni Zach? Saba ang Chewy. Uy, Chewy. Ingon si Dagan, dala pa man ang daring iyo. Ah, mga na sila candy, day. Buang kamanti. Mga on man na sila candy. Anong tao raman mga on? Hi. Oh, candy para maghilom na mo. Te, gusto mo, te? Ah, ayaw ko. Sa mukha Huwag lang. na. Ito parang sira, natakot na kayong bata eh. Takot na kayong bata sa'yo eh. Ayaw na nga lumapit eh. Hello. Trick or Ubus na yung mga treat. paninda namin. Happy Halloween. Happy Halloween. Happy Halloween. Thank you. Happy Halloween. Oh, si Oh. Panda. Panda is coming. Kung po panda. Ano siya, sinut na kayo ko? Init man. Ano ko yan? Ipan. Oh. Nawa. Di na kaya, uy. I hear it ito? Ha? Oh. Wala pa na sila kung gusto. You know what? It came malnourished. Right? It came malnourished. So I can open my pillow. I place this. Right? Then I need something in my phone. No, I need to hit in my phone. Kuwang pa. Oh, there. Ang buta ka ninyo. Happy Halloween. Happy Halloween. Nice yung handa. Tubo banda daw. Handa daw. Happy Happy Halloween. Halloween. Happy Halloween, everyone. Happy Halloween. Happy Halloween. Oy, Happy Halloween. Happy Halloween. Mag Happy Halloween man Halloween. karon dito kung kanang kurot na ba ang kinde. Mao na manuro ita. Nangatag dito katong duha. Nangatag sa inyong candy. Picture, picture, picture. Picture, picture, tutulo. Gi. Chuk pa to. Sura na akong po. Magala kung po fighting. Hindi nga ni Gore.
Ang gwapo ni Panda, no? 456. Na, dito ba, oh? Na. Bulan sila ko diri ha. Ah. Oh, mapapicture sila doon, ha? Ang gwapo ni Panda, no? Yeah, happy Halloween. Ang layo mo, Inday. Four, five, six. Okay ra, ikaw. Bidas ito na mag-trick or treat sa di ako. Oh. Mag-treat or trick pa siya. Te, picture namin, te. Picture tatulo ba? Ne. Ate! Los! Saan na ito pag-picture? Ikaw. Finish. Finish ate. Sayang. Oh. Okay. Ano sila? Oh. Buang-buang, gilabay na. Inside? Inside? For me, fun. Hey, to the big panda. The pregnant panda. Meron pa? Ito. Oh yeah. Yeah, sure. Sige. Lingkod rin na. Black tea Diya rin na sa. with salty black. Ah, dira rin na. Kutob rin na diya sa. Sige. Sige. Thank you. Okay, nice. Okay. At least, okay, nakasunod naman sa siya. Okay. Yeah. Okay, thank you. Guys, sama. Why? Happy Halloween. Kulay. Kamay. Ay, pinag-decor this year. Fun siya. Nita siya ko yun. Diba? May bawa na may nag-review. Slime bro. Slime bro. Happy Halloween. Thank you. Uy, may Jollibee. Baby Jolly. Si Baby Jolly yan. Uy. Bumblebee. Nice.